Shalom. Horas madihita saluhutna. Ami sian parhalado HKBP Sentosa Samarinda, Pasahaton. Selamat datang dohot selamat beribadah tusude ruas nihuria naro madohoti parminggota sadarion. Tarlobi tu ruas nihuria na odope parjolo sahali madohoti parmingguon di gerejaon. Rap mahita majagahon hatomanon ni parminggota. Tabongotima parsaurata dohot Tuhan debata di bagasan dame dohot las niroha. Mared de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma debata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do guarna, jala marolopolok mahamu di jolona. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ajarhon matuhami aturanmu. Unang tadikon hami, patonggor mama tanami asa hutadahami hatuon nami nasyakoi. Pargugui hami marhite-hite hatam. Padaumasian hami nasapoda nalipe. Saitogion mahami diakka dalanmu. Asa hutadahami ho hanguluan nami. Manang mangulu, manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anakmi. Amin. Kundul mahamu. Tapuji Tuhata, mari demaita.
Patangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon, saha tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manako. Patik pasiahon, unakko olo makatidakkon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu. Dang jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna, atong rap mangidogo gumahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobbar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata, maredde mahita. Tatopoti ma dosa tanagodangi tu adopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungudo kami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiniroham nagodangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesa madosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesan ni dosa. Songonod hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akka naloja jalan nasorat, upasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu masyanau, ay nalabok doau jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok do augakku jalan yang dodohot na hupaporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mamu. Tabi gema, edi pujian, manangkur sian ina Kamis.
Tapuji matuhata maredde mahita. Tatangihon ma hatani debata turbuk epistel di minggu Advent patoluhonon. Ima tersurat di pesalmen biddu walupulusia mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia. Tajahama marsikat sorin. Edde si podaon sian si etan anak ni si Esra. Saya pabotohon di pamangaku masih tongani marsundut-sundut. Ainik kudo, saya lamat jadi hot do asini rohai saliling-lilingna, marojahat diakka banua gijang do hasit tongan mi. Nunga hubahen padaku na pinilit ni rohaku, nunga pola huuarihon tu sidapit na posokku. Ro di saliling lilingna do pahotokku pinoparmu, jala pauliokku habang sami marsudut-sudut. Jadi dipusiakan banua gijang do hahalongangan binahenmu, ali Jehovah nang hasitonganmu diluhutan ni akka nabadia. Ay tung isema di awang-awang tu dosod Jehovah, tung isema sian akka anak di debata dosod Jehovah. Debata nasokal situtu do luhutan ni akka nabadia, jala tongam maradopon sude akka na humaliang ibana. Ale Jehovah debata jebaut, tung ise masongokko, pargugu ale Jehovah jala hasitonganmu humaliakko. Ido sahatna, martua do akka natumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tabagema edde pujian sian kur sola gracia. Maredde mahita, tapuji matuhata.
Tahatiddakum ma haporsiaut tai songon nahinatiddakun ni dongata saha porsiaut disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosa, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru tugitanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik kusurugo lahu hundul di siamun di debata Jahoba, amanai pergogo naso hatu dosani, isi maibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi Parbadia, dala adok sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dosogok daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Udul mahamu. Tabegema titing namasa dohot si pamasaud di minggon. Salam. Selamat hari Minggu madihita. Tabegi maju titing namasa dohot nanaing pamasaon ni huriata di minggu Advent na patuluhon dohot topik minggu dapotan asini roha doho di debata minggu 15 Desember 2024. Dapat julu Khobar tu datang masuk tu huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagasa minggon godang na obak puluh tulu halak. Hata ni debata imana tersurat di Lukas sada ayat obak puluh B sahatu ayat obak puluh pitu. Di patibul rohaku do Tuhani, Maria ria do toldiku mida debata si palua au. Tu sude ruas ni huriata na marulang tahun, upasahat hai ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Nomor 2, berita duka cita. Nunga marujungolu, grasinia boru butar-butar, nahinan, na di hari Senin tanggal 10 Desember 2024, tutup umur tolu hari. Boru ni amang butar-butar inang boru nababan. Maringanan di Jalan Kiai Haji Wahid Hasim, Gang Unggul, nomor 4 RT 10, Kelurahan Sempaja Barat, Kecamatan Samarinda Utara. Tatangyakon ma asamargogo jala tumibu tarapul rohani keluarga. Dung sidung permingguanon di patuba do acara pangapulion manang manise tu keluarga. Na niluhon ni inang Bibel Pro Nur Maida Borsitorus. Retama hita maddohotisa. Nomor 3, sakramen baptisan khusus kuartal ketiga. Di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 di pesta Natal na paduahon. Di patupa huriata do padidion nabadia kuartal patuluhon na binuaton pinabotohon matuganup natoras nanaing mabuan ianakon na terdidi boy marobar guru terdidi di hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 pukul 14.00 WITA maringanan di konsistori. Nomor 4, persembahan amplop. Sadarion tapatu pado papungupilian amplop khusus dung sidung jamita laho tu perayaan Natal di huriata. Nomor 5, kunjungan Natal. Di hari Selasa dohot Rabu tanggal 10 Desember 2024 di patupa kunjungan Natal tu akka ruas namar sahid. Akka onma guar-guar ni keluarga. Nomor sada Nyonya Pardosi boru sinaga sia sektor 2, Nyonya si Hotang boru tapu bolon sia sektor 2, Nyonya Lubat Tobing boru sinaga sia sektor 4,
M. Capah boru pakpahan sia sektor walu, M. Sibagariang boru purba sia sektor walu. Napon pemberian diakoni sosial huria. Di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 di pesta Natal na paduahon di Patupa Huriatta do pemberian diakoni sosial huria tuak kadak danak ruas ni Huriatta naso marama manang marina aka onma guar-guar di aka yana kota na patut majalo diakoni sosial huria. Nomor sada Erna Hudagalung sia sektor sada, Nadelin Manalu sia sektor 2, Jesslyn Manalu sia sektor 2, Judika Simanuk Khalid sia sektor 3, Repan Pasaribu sia sektor 4, Tania Jane Manurung sia sektor 5, Louis Peter Manurung sia sektor 5, Gadiel Sihotang sia sektor 7, Gisel Sihotang sia sektor 7, Gabriel Sihotang sia sektor 7. Nomor 7 perayaan Natal Remaja Naposo. Di hari Sabtu tanggal 21 Desember 2024 pukul 11.00 WITA di Patupa Natal Remaja Naposo HKBP Sentosa Maringanan di Huriatta. Naing pada sipon Natal Remaja Naposo di hari Selasa dohot hari Kamis tanggal 10 pitu dohot 10 Desember 2024 pukul 11.00 WITA di Patupa latihan persiapan Natal. Pinangidohon tuganup Remaja Naposo asamat dohot isa. Nomor 8 Natal Amaina dohot Solo Gracia. Di hari Minggu tanggal 22 Desember 2024 di Patupa perayaan Natal Amaina Solo Gracia masuk pukul 10.00 WITA. Ibadah sore mas sohot laos pada si penatal Amaina dohot Solo Gracia di hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 pukul 11.00 WITA di Patupa Gladi Bersih. Pinangidohon matuganup peserta Natal Amaina dohot Solo Gracia manang peserta liturgi drama vokal grup dohot nasing asamat dohoti kegiatan Gladi Bersih Maringanan di gereja HKBP Sentosa Samarinda. Napasiahon undangan Natal HKBP Sebulu. Di hari Sabtu tanggal 21 Desember 2024 pukul 10.00 WITA sahatu nasidung di Patupa Natal HKBP Sebulu Resort Sentosa Samarinda Maringanan di HKBP Sebulu. Nomor 10 laporan keuangan Minggu 15 Desember 2024. Penerimaan huria 45% plus non sentralisasi 10.356.575 rupiah, pusat 55% 12.660.725 rupiah, pembangunan 1.750.200 rupiah, kategorial kosong. Pengeluaran huria 26.511.200 rupiah, pusat 12.660.725 rupiah, pembangunan 830.500 rupiah, kategorial kosong. Saldo kas huria per 12 Desember 426.711.255 rupiah. Saldo kas pusat kosong. Saldo kas pembangunan per 12 Desember 105.142.147 rupiah. Saldo kas kategorial per 12 Desember 10.810.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 561.750.402 rupiah. Dapat 10 sedang total perayaan Natal, pelayanan gereja Pegaran, katehisasi sidi, pilihan tahun dohot iuran pembangunan, dohot titing perhepengon, boy mata ida di lebaran titing naung di ser di Hitaganup. Di pasu-pasu tuhat tama huriana.
Sabil papungu pelean sada A dohot sada B. Tapuji matuhata maret mahita. Martang yang mahita. Ono mahami Tuhan karuas ni huria. Naong pinarbadian narohami tu bagas torong nabadion. Nalaho pasahat to dia kay di puji-pujian nami. Duhot pasahat to nakatangyang nami. Tuhan yang disodangi hatami hami. Nagabebo halingulo nami. Ingani roha nami Tuhan. Paso-paso ham na laho tumangion hatam na badiyay. Amen.
Hurian itu hata ni debatadi hita di bagasan minggu sadarion tersurat mai di Lukas bidusada ayat 26 sahatu ayat 30 alu di dogma songono. Salpu ono bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nazaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru oroan ni sada bawa na margoara Joseph. Nasian poparan ni si Daud si Maria do guarna. Laho mamasuhi jabunai nin nama tabi diho naniasian. Didongani Tuhani maho. Alai tarsonggot do nasida ubegi hatai nin narohana do persatabia dia doi ulaning. Jadi dok seru-seruani matu nasida. Unang homa biar ale Maria. Ai dapotan asini roha doho di debata. Gabe-gabe yang maho tubuan anak maho Yesus ma bahenomu guarna. Balgama ibana muse guaro do ibana anak tumibuli. Lehoni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do poparani si Jakob serelingna jaladang marhaujungan harajaonai. Didok si Maria ma madok suru-suruani. Songo dia ma pangalahoni i eswadong hutada bawa. Jadi dia lusi suru-suruani mana sida. Songgopon nito di porbadi yang maho jalalinggoman ni hagogona sutimbuli doho. Alani i nabadia do dohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solhot mi nasay tuai naung diguarna hol marhangoluan anak do pauno bulaton ma nuaing. Aidang adong na sotar patupa debata. Didok si Maria ma naposo ni Tuhani duaw sesaut matuaw songon na nidok mi dungi ditadikon suru-suruani ma nasida ido sahatna. Amanginang selamat ape masalut na dihita. Purak semangat ati amanginang. Selama ape maita manginang. Ido. Hurian itu hatta diajari tupukodo hita asamarlas ni roha di bagasan Tuhani. Nang pesakap ni debata di ngolut taon adong keluhan amanginang. Adong parukilon bahkan aban hita marsita onong. Artina hapenang dakolalas ni roha sakap ni Tuhani di ngoluta. Alai si pata do jolmai marsita onon. Asa ilo jauh tupuk taot tu hita do minggu apen na patoluhonon asa marlas ni roha hita di bagasa Tuhani. Ido minggu na patoluhon apenon. Jauh-jauh tu hita asa marlas ni roha hita. Amanginang tung masariko do na marlas ni roha. Alamar hita las ni roha do boto ditaw mabuka pitu ni roha talah majakon hata ni debata. Mololas rohata terjakon hita do amanginang aka ulaw ni debata di ngolutaon. Mololas do rohata. Bahkan para medis pemadok hati yang gembira adalah obat yang manjur. Las ni rohaido naboi manabai daya tahan ni pamatang taon. Molo holan na marsak do hita totu moru do
parjolo pasahaton na hata pasu-pasui. Siani terbukti so taboto rope sakap ni debata di ngoluta alai nunga sada kepastian na pinasahat ni debata di ngolutaon. Hola dia do, holam pasu-pasu do na pinasahat na. Terbukti mai songon na tu si Maria so di pasaha suru-suruani do pe sakap ni debata alai nunga parjolo di dok di pasu-pasu maho. Ahado artini hata pasu-pasui diberkati. Allah membuat makmur, Tuhan membuat bahagia, dan Tuhan membuat bersukacita. Itu artina. Atok siani dohonot tama badangarong hapeng sakap ni debata akan aso denggan di ngolutaon. Sude dinggan do kasakap ni debata. Sude nei las ni rohado. Sude nei kemakmurado. Jala adong kesimpulan di hita. Ia barita las ni roha di hita. Naroma Tuhani laho mabuan asini roha. Anugerah. Mabuan pasu-pasuna. Ido songo topik ni minggu tai nakina nama dok. Dapotan asini roha doho di debata. Taida nguluni si Maria. Naso ditada jolong mahian ibana. Dia bukan dari keluarga bangsawan. Dan bukan orang terpandang. Dang sian kota nabalga ibana alai sian Galilea do. Alai dung ro anugerah ni debata. Nung ro asini roha ni debata. Didungan ni debata do ngoluna. Toktong do debata dijolo ni padalan ni ngoluna. Gabe sahalak na certatat harum magwarna di Alkitaponate di Bibelon. Jala luar biasa. Alani ibana do gabe taruli hita di pasu-pasu ni debata. Jadi molo buku Lukason dang nalaho tertuju tu si Marion laro hatate daun. Odo na bedahon hita duhut agama Katolik. Alai barita na teida siang si Lukason na pabuah hodo manang aha penamasa di ngulu ni si Maria ulaw ni debatadoi dang ulaw ni jolmai dang ulaw ni Portibioni langsung do debata manuru. Siani terbukti serendah apapun kedudukan kita songo dia pe pogosta manginang songo dia pe leata di ida jolma molo nunga marsakap debata di tonga-tonga ningoluta, hidup kita akan berbeda. Dang dosbe songon nani ida ni jolmai. Ra taboto ro manginang ke songon bertana virali penjual esteyate. Gabe boy terkenal libana. Ido tumagod do debata na pati buhok kita te. Molo hita pati boho dirita, hacik do boleh patoru Tuhani hita. Lokma Tuhani dapati boho kita, unak pola hita pati boho dirita. Jadi alani nama sai na viral nuaingon, gebi gudang majolma uloma rohana dibuli. Uloma rohana dihina-hina teh, asa viral lina song penjual este. HP suna bui sakap mi jolma. Hobat toka pertikian ni dia bata doi sudino ni. Idu edet tayo madokon di pardalanan Yesus di ngoluta. Molonunga debata majadi dang hitabe na mengatur ngolutong. Alai debata nama. Alani donoang tajalo maasin rohani Tuhani. Molutung pia manginang terpuruk hita sa tau bulunon. Gok nuang akaparuk kilon. Gok pertentangan dalam keluarga, gok perceraian, gok kebencian, alai hatan itu hataro nama dok, tajalo ma asini rohana, asaboy hita jongjong, jala hehe hita marsinodang dihamuliaon ni debata di ngoluta. Songon na pinasahat ni suru-suruan itu si Maria, nang songon di dunoeng sahat tu hita di tikion, nunga sahat be asini rohanai. Jadi hapeng tutu
Juk ditatulak ati asin rohani Tuhani. Alang, saya gumogo do tapangasahon, guguta. Saya rohata tapangasahon. HP di patutur pukodo tuhita terbatas do kemampuan manginang. Terbatas do kekuatata. Hola debataro na tuk patupahon na masa. Na sohea masa bui, gabe masa. Ima ayat 37. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Au surah songon simerio kita marhapor siau tu debata. Au surah songon simerion boy mga tu si sakap ni debata ringol ni ito atongan ni ngoluna. Barang berontak biya dati ang manginangate. Daksay menyalahkan Tuhan ibe kita be. Napatuluhon jadi bohadong respot talah majalo sakap ni debata di ngoluta. Idonway. Molo si Maria makatay do ibana duhot Tuhani. Ada dialog. Songo dia madalan na Tuhan. So adong hutada bawa. Ayat 24. HP molo hala Kristen boido gabe daw siya Tuhan yate. Boido martangyang pe dangulobe alanya ka persoalan alanya ka baru kiloni. Alay si Maria asa terjawab sudah suku-sukun na di rohanai godang do ibana marpanukun olo do ibana marpanukut tu Tuhani alai hola sada do alus disuruh-suruani nama dok songgopan ni todi parbadiai maho artinya nuang disi manang aha penama satu hita todi ni debatado na mangaramoti hita dohot na mga lehot tuhita asini rohana. Jadi songo dia pengamanginang jago ni jolma dohot gugo ni joma lahu palua honibana dang gumogo pe ibana siat Tuhani. Tuhani do na paling gumogo. Alani tajalo ma asin rohani Tuhani asa melua hita. Songo topik ni minggu teng. Amin. Martang yang mahita. Dipuji rohana mimaho di bagasan minggu hami sedarion. Lanang teruli hami di hatam na badiay. Nang dileko di hami asin roham. Marguguhon hami saluhutna. Asa mulo tunggudang petuhan ak kahamol hudupiam sa tau bulunon. Diaringul namion. Alayo nang mabir hami Tuhan. Songon naposom si Maria. Nasetoktong marpanukut tuho. Serep rohana jala ulo ibana Tuhan nalaho marpanangihon diaka hatami duhut diaka persuruamu itu ngatonga dinguluna nang peportibio Tuhan menolak ibana nang pegudang Tuhan aka ungut-ungut alai iko sakapmu Tuhan nasaut sudah Tuhan tarpatu pahodoi itu ngatonga dingulunami jalatuk dohami Tuhan nalah madalan saluhut na imo lamadonga toko hami todimi Tuhan na madongani hami na mangaramoti hami diganup akaulon nami, diganup akapadalan ning ulo nami yon. Asa margogo hami Tuhan, matutong mardalan di lomon ni roham. Pasu-pasu hami Tuhan karuas ni huriam. Laung dipakyo hami gabi hapiahan di hatam di minggu nami sadaryon. Asa boy hubuan hami Tuhani, tuganup bagas nami be. Gabi bo haling ulo nami, para gugui di hami. Asa mian hami di lomon ni roham. Pasu-pasu diganup akayanakon nami. Dia katangyang nami Tuhan ang utangi ko kami. Lumabi Tuhan di bagas corom na badiyon. Tuhan patulus may hobar tulong maniroham. Leo di hami gugu. Leo di hami Tuhan hasabaron. Asa buhi hami Tuhan na mga kasaluhut na akasakap mo dito nga nga ni ngulo nami. Nagpasipata pait jala alo Tuhan turuhan nami. Alay tukdoho Tuhan patupanon na dumingga Tuhan. Sikat ni akka parukilon akka na masa di ngulo nami yon. Huwan hay ma karuas ni huriam na marulang tahun. Tuhan san horo gajang ni umur. Taba mo ma gugudo hay paso da karuas ni huriam na marulang tahun. Duhut akan aso marulang tahun. Telah martaba-taba Tuhan akabilangan niya kasih ni roham di ngulo namin yon. Tuhan nang songoni pe di ruas ni huriam. Keluarga butar-butar inang buru na baban sektor 4. Takas Tuhan di wotoho. Na barhabot ni roha Tuhan na sida di parmoding ni buru na sida. Uha porseha mido Tuhan. Tuk doho
Tonga-tonga ni gulu di keluarga amang butar-butar inang baru nababan. Mulutung duk jala tuki Tuhan rohani nasida alanya kasih tahu noni. Nang luas Tuhan nasida rusur sian lomoni rohami. Alay neng pahok Tuhan hapor sioni nasida marhita kaparukiro nakana masay. Asabo Tuhan lam gomos diaka tangiang do daka parsi hotonda sida ro madapot tonho. Ruas ni huriam Tuhan namar sahit inang nyonya lubat tobing boru sinaga sektor 4. Dohot inang nyonya si torus boru sinaga sektor 7. Dohot yanak kon di huriam jay tobing anak ni amang betobing inang boru sinaga sektor 7. Dohot akar ruas ni huriam Tuhan nasubuhi hagwaran hami di bagasa tikion. Tuhan huapor siya hami do. Hodo Tuhan padaw ni bolon. Sian hodo Tuhan hamalumoni. Asi matuhar roham. Jama pamatangnya karuas ni huriam. Asa margogo Tuhan lahu mangalo kapar sahiton. Tuhan di aka ulaon talumbobi madep kubasion tonga-tonga ni huriam hakabesen tosaon. Lampar gugoy hami Tuhan nakanaposom dot akaruas ni huriam. Nalahu patupahoni. Talumbobi madep kaperayan Natal nang hupato pahami do nang sipato paon ni huriam modupe. Leo di hami hasadaon ni roha. Samarlas ni roha hami Tuhan nalahu makalas sondi nang tubuh ho to portibion gabe jolma holan ala ni hami nalahu manubus hami sian hagulaponi. Alani digijang saluhut na Tuhan jumulo se sadosa namin nagurang tamaham gabe sihut tonho. Amin. Mari demahita hut papung pelian. Tuhan
tatangnya kon mapeliata. Ali di bata ama nami dari Banua Gijang. Hodo haroroan ni salu selehon nadinggan duhut nasauli basa na moliutus. Hupas sahat hami ma senilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parhasi yang hami pilihanon. Patibluhon harajamu. Di tonga-tonga ni huriam duhut di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sirlohom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami dari Banua Gijang, saya penarbadi yang magwarmu, sairo maharajaonmu, saya saut malomone roham di Banua Tongoso na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dariyon hanguluan siya pare. Saya sama dosa nami songa panesa nami, di dosa dongan na mardosa tuhami. Una kami tokiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jaramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tu hita jala asi marohana mida hita. Didopakon Tuhan de batama bohina tu hita. Jadi pasaorhon madamena tuto ditabe. Amin.